Kuat 1 Thesalon bung 2. Thesalonika khua ih Paul hnaṭuannak. U le nau pawl, nan hnen kan ra thlen cu a lak a si lo ti kha nanmah rori in nan thei. Thesalonika khua ih kan ra thlen hlanah Filipi khua ah tisiatnak le dekcoknak kan tuar zia khal nan thei zo. Cubangtuk in dodalnak tampi a rak um nain Pathian in ralṭhatnak in pek ih amah ih Thuthang ṭha cu nan hnenah kan phuang. Kan lo simmi thu ah hin palhnak a um lo, thinlung thiang lo sung ihsin a rami khal a si lo, mibum kan tum ruang khalah a si lo. Pathian in simter in duhmi kan sim, ziangahtile Thuthang ṭha phuangtu dingah in hniksak ih rintlak in in hmu a si. Milai lungawiter kan tum lo. Sikhalsehla kan thinlung in hmutu Pathian lungawiter kan tum a si. Nan theih vekin nan hnen kan ra thlen lai ah khan nanmah porhnak ṭongkam kan hmang lo. Kan hamṭamnak khuhtu ding ṭongkam khal kan hmang lo. Pathian cu in theipitu a si. Nanmah ih hnenin siseh, midang hnen khalin siseh, thangṭhatnak ngah kan duhmi a si lo. Khrih ih tirhthlah kan si vekin nan hnen ihsin cubangtuk cu a ngen ngamtu ding khal kan si ko nain, cumi cu kan tummi a si lo. Nu in a fale a cawm ih dimdoihnak thawn a tuamhlawm hai vekin nan hnen ih kan um lai ah khan thinnemnak thawn kan um a si. Kan lo duhdawt zet ruangah Pathian Thuthang ṭha lawng hman si loin kan nunnak rori khal hi hlawm kan lo duh a si. Kan duhdawt zetmi nan si zo. U le nau tla, bang zet le har zet in hna kan ṭuan ṭheu cu nan thei ko. Pathian Thuthang ṭha nan hnen ih kan phuan tikah nan hrang ih thilrit kan si lonak dingah sunzan hna kan ṭuannak a si. Nannih a zumtu pawl lak ih kan umtlan dan cu a thiang le a dikmi, soiselnak um lomi a si. Hi thu ahcun nanmah rori hi in theipitu nan si vekin Pathian khal in theihpitu a si ve. Pa in a fale pawl a kilkhawi bangin nannih khal kan lo kilkhawi ti cu nan thei. A uknak le a sunlawinak lo hlawm ding ih a lo kotu Pathian lungawiter ding ih nung thei dingah cat loin kan lo forh, kan lo hnem ih tha kan lo pek a si. Cule Pathian hnen ih lungawi thu kan simsannak dang a um lai. Pathian thu nan hnen kan thlenpi tikah khan minung ih thu si loin Pathian ih thu a si ti nan thei. Cuti nan theihmi cu Pathian thu taktak a si ih nannih in cumi cu nan pom ngah zo. Ziangahtile zumtu pawl nan sungah cuih Pathian thu in hna a ṭuan a si. U le nau tla, Judea ram sung Pathian kawhhran pawl le Khrih Jesuh minung pawl ih tonmi thil cu nannih khal in nan tong ve a si. Judah mi pawl in an rak hrem bangtuk in nannih khal nanmah ih ram sungmi lala in an lo hrem a si. Judah mi cu Bawi Jesuh le profet pawl a thattu an si ih kanmah hremtu khal an si. Ziangtluk Pathian ninghangtertu so an si? Mi hmuahhmuah dodaltu an si. Jentail mi hnen ih rundamnak Thuthang ṭha sim ding hman in rak dawn. Cuticun an rak tuah ringring ṭheumi sualnak cu a pittawp an thlenter ih a netnak ah Pathian ih thinhennak an parah a rung thleng. Paul in Thesalonika tlawn sal a duh. U le nau tla, kan thinlung cun kan ṭhen aw lo nain kan taksa in caan tawite sung nanmah thawn kan ṭhen awk tikah hin kan lo ngai zet ih nanmah lo tonsal ding lawng kan zuam rero a si. Nanmah ra tlawnsal kan duh. Kei tla cu vei tam nawn nanmah ra tlawng dingah ka tum rero nain Satan in kan lamzin in kham ṭheu. Thungai ti ahcun midang niamter cuang loin nanmah hi kan Bawipa Jesuh a ra thlen sal ih nehnak thawn a hmai ih kan din tikah kan ruahsannak, kan lungawinak le kan hmaihngalnak nan si ding. Nanmah hi kan hmaihngalnak le kan lungawinak taktak nan si.